Tes dihamu damang dainang hangin ng iboto, molong dapat nomor tempat duduk di tempat ima cek Udul Mahita. Lo kadongan ada rakso masuk kita. Dengan majolo martangyak kita ganup. Martangyang na hoho Mahita. Mari di Mahita. Nas
Marhiti-hiti goarni Debata Ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia na tumop palangit dohot tanoon. Amin. Na mamulus doanggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian rodi saleleng nileleng na do, na mangulahon lomo ni rohani Debata. Haleluya. Martangyang mahita. Ali Debata situlusada, Debata Ama anak dohot tod di parbadia. Namadog mauliati mahami tuho ala di toppa di palua jala di parbadia ho hami. Hinorhon ni asi dohot holong ni roham na gudangi. Sayramuti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak. Pahihi hami uju tinggang jala tugu-tugu hami dihasusuda ni bohal nami tuhara jaumu na di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho marhiti-hiti roha dohot hata na baru. Amin. Tangihon hamuma patik ni Debata, patik parjulu saha tu patik pawapaton, patik parjulu, audu jahuba Debatam ninna Debatata, dang jadi marakup au bahenommu Debatam. Patik padua hodang jadi ganommu jaladang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patulu hondang jadi dohonon goar ni Debata yang go soture dalan na. Ay hona uhum na dusugut akka na marsineang di goarna. Patik pawapaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari ma ulahamu nasa siulomu. Alayang hari papituhoni ari paradianan ni Jahuba Debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe namagebati hutam. Ai dina onom ari do di toppa Debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doi bana diari papituhoni dibaheni ubahen na di pasu-pasu Debata Jahuba ari pada dian nai jala di perbadiai. Rak mangidogo mahita lahu mangulahon patiki. Ali Tuhan Debata saya pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi.
Potima dosata tujulu ni debata. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Huju hami do guarmu na badiai, ala na targugut hami marningot dosa nami. Sai marasiniro hamaho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala nahihi sian namate. Nama naik tu banua gijang ala ni hami. Mangudihok kami, asiro ham di hami, sai patok tong madi hami roha hamolatiu tuho. Otod di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum ma saluhut nabernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asamarlasi roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian dinasa asi ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangihom mahami, ho ali di mata, ama anak dohok todi parbadia. Amin. Tabi gima hata baga-baga taringot tu harisan di dosa. Aida ngadong ibarnii ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon di dibata. Alayak kanagabe pitor binahen ni basa-basa marhiti asi ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na marhiti-hiti Kristus Yesus. Na pinajongjong ni dibata bahen habang sa parasian. Marhiti-hiti haporsiaon di mudarna. Hasangapon ma di dibata na digijang.
Tabigi mahata ni dibata turpung epistel di mingguta sadarion. Lima suratnya Apostel Paulus tu halak Rom di bidu 5 ayat 1 sahatu ayat 5. Asadung dipitori hita dalam haporsiaon mardame mahita dohot debata marhiti-hiti Tuhata Yesus Kristus. Laos marhiti-hiti ibana do saud masuk hita tu asi ni roha hajong jongatta nuaeng dalan haporsiaon jalatar tapar hatua do dirita marningot hasangapon di debata na itahirimi ale lumubi siani dope ay tahalas sodonang akka haporsuhon ala taboto di hiorhon haporsuhonido habengeton ni roha jala di horhon habengeton ni rohaido hatauon jala hatauonido makkorhon pakirimon alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni ala nunga di usehot tu bagasan rohatta holong ni rohani dewata marhiti-hiti tod di porbadia naong nilehon nai tu hita imasahakna martua dua kana tumangihon hata ni dewata jala no peopsa. Amin.
ko maha porsiotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di mata Jahuba, di dua ma pargugun na sohatudusan na tumoppa langit doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di mata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyan tod di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal lo ibana di hao pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di bata Jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Shalom, Horas, selamat hari Minggu Madi hita saluhutna. Songoni nang amang inang na mengikuti live streaming di Ganup Bagas Tabe. Songoni nang tu amang pendeta nami es Siregar dohot amang es Yahaan Nasian Distrik Jabar Tinggi 18. Mauliate ma tapasahat tutuat debata pardenggan basai disude dengan ibasana na mangalio dihita hipason apala di bagasan persaurata di mingguta sadarion tarlumu bimai di amanami amang pendeta F. Gultom dohot sudi keluarga na apala di bagasan obason nang di ojakon ma di HKBP Reformanda Bandung nama cai sejukon di Bandung. Selamat datang ma amang dohot sudi keluarga. Jongjong hami dison atas nama paduan suara glorius namang hido tangiang dohot napabotohon do ima di kegiatan rencana nami nanaing berangkat kami kunjungan gereja dohot wisata Tubuna Pasogit dimulai mai sian tanggal 10 Juni sahat tu tanggal 26 Juni yang diikuti sebanyak 38 orang paduan suara anggota glorius naniulu ni amang padita dohot beberapa dongan parhalado saotik tiki sekilas rencana kegiatan nami antara lain hari Sabtu di tanggal 10 lalu berangkat mahami dari gereja HKBP Reformandaon. Tanggal 10 sia hari Minggu pelayanan mahami di HKBP Sri Gunting sekaligus mengadakan bakti sosial melanjutkan perjalanan ke Brastagi, Pulau Samosir dan Ajibata. Di hari Kamis tanggal 23 kunjungan ke Del Lagu Boti jala di Patupado nasi disi jamuan kasih oleh amang keluarga amang Luhut Bistar Panjaitan. Mau lihat gudang Madinah Sida salam martabah mapasu-pasu di Nasida. Di hari Kamis malam ini tupa-tupaha memakan tatakur di HKBP Tiberias Balige. Di hari Jumat tanggal 24 kunjungan ke HKBP Piara Jatarutung dan Salib Kasih. Tanggal 26 pelayanan Mamusehami di HKBP Teladan Medan. Jadi laos tanggal 26 sore mahami berangkat mulak tu hutata di Badungon
atik pe arung dope dongan nami sebagian na tinggal di si mungkin mendapat na tua-tua na boru na tulang dohot akan tua amang uda. Jadi ido jong-jong kami di son pangiduan nami dari 10 dohot 10 sada si majujung nami Tuhamu saluhut amang inang dohot sudia nako nami sekolah minggu buah kamu mahami di tangyang muna manginang nama tiga jang do perjalanan nami yon asa sehat kami di sude perjalanan ni di Leon Hahi Pason sude dengan acara mulak kami tu son di bagasan Hahi Pason udah potok kami saluhut namu amang tong di bagasan Hahi Pason ido na jong jong kami di son tanya kamu mahami amang salinai sai borat linggan sude ulang mau liate madi tu hatta sai di pasu-pasu masude huriata di son Tuhan mama berkati ya jala utang wikia utapatangyo kami ma lagu kor nanaik si bonon nami tu bona pasogit hanya 2 lagu aja lainang ala pagoda kuat carata mau liate ma Tuhan memberkati.
Horas, selamat hari Minggu, Amang dan Inang sekalian. Saya akan membacakan warta jemaat bagi kita pada hari Minggu ini. Hari ini nama minggu kita adalah Minggu Trinitatis dan topik bagi kita adalah Debatata Nasangat Jalana Timbul. Berita nomor 3, ibadah minggu, kita bisa baca bersama dan diingatkan sekali lagi kepada Amang dan Inang untuk datang lebih awal di gereja supaya kita boleh mengikuti standar yang sudah diberlakukan oleh Parhalado untuk mengikuti nomor-nomor tempat duduk yang sudah disediakan. Kemudian nomor 4, persembahan. Pada hari Minggu tanggal 12 Juni 2022, persembahan Minggu pada ibadah pukul 7, pukul 10.30 dalam 2 amplop. Yang pertama, amplop untuk Huria Pembangunan dan Marboho, Pulauan Kategorial Remaja HKBP, dan 1 amplop untuk mendukung LPPD Jawa Barat dalam kegiatan Pesparawi ke-13 di Yogyakarta. Nomor 6, Panjakonon Pendeta Fungsional Resort Bandung Tengah. Pada hari Minggu 12 Juni 2022 di ibadah pukul 10.30 hari ini akan dilaksanakan pangojakon Pendeta Fungsional HKBP Resort Bandung Tengah, yaitu Amang Pendeta Vandalen Gultom SSI. Nomor 7, kebaktian penghiburan. A. Minggu 12 Juni 2022 hari ini, setelah kebaktian pukul 10.30 WIB, gereja kita akan mengadakan kebaktian penghiburan kepada keluarga Nyonya L. Situmorang Boru Tambun, Sektor 10 Pajajaran, atas meninggalnya Bapak Antonius Situmorang beberapa waktu yang lalu, dan kepada keluarga M. Purba Boru Nababan, Sektor 10 Pajajaran, atas meninggalnya ayah dari Nyonya Purba Boru Nababan beberapa waktu yang lalu, dan kebaktian penghiburan dilaksanakan di gereja ini setelah kebaktian siang. B. Minggu 19 Juni 2022, minggu depan, setelah kebaktian pukul 10.30 WIB, gereja kita akan mengadakan kebaktian penghiburan kepada keluarga Nyonya L. Tambun Boru Sitorus dan keluarga R. Tambun Boru Sagala, Sektor 345 Dago, atas meninggalnya Bapak M. Tambun beberapa waktu yang lalu. Kebaktian penghiburan dilaksanakan di gereja Jalan Sumedang nomor 2. Nomor 11, Partangyangan Sektor. Partangyangan Sektor Gabungan dilaksanakan di gereja setiap hari Jumat pukul 19 WIB dan dapat diikuti melalui Zoom dan live streaming YouTube HKBP Bandung Reformanda. Tuan rumah Partangyangan Jumat 17 Juni 2022 dari Sektor 6 Cipaganti. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Berita dari Dewan Marturia. A. Kebaktian doa bulan Juni. Pada hari Senin 13 Juni pukul 18 WIB akan dilaksanakan ibadah doa bulan Juni di gereja dengan tema Indah Rancangan Tuhan dalam Hidup Kita. Khotbah akan dilayankan oleh Pendeta Rory Sibarani dan sebagai liturgis Sintua WRH Sidabutar. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti protokol kesehatan, dan kebaktian doa bulanan dapat diikuti jemaat juga secara onsite dan live streaming di saluran YouTube HKBP Bandung Reformanda. Dan yang D tadi sudah diterangkan oleh Inang Sintua J. Sirait Boru Situmorang. Kemudian berita bagi kita, ucapan selamat ulang tahun. Ucapan selamat ulang tahun, gereja kita mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini, mulai tanggal 6 sampai 12 Juni. Apabila Amang Inang yang hadir di sini dari 30 nama yang tertera, kami undang untuk berdiri. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun diambil dari Ulangan 26 ayat 8. Tuhan akan memerintahkan berkat ke atasmu di dalam lumbungmu dan di dalam segala usahamu. Ia akan memberkati engkau di negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Selamat ulang tahun, kiranya Tuhan memberkati. Berita keuangan bagi kita selama 1 minggu kemarin. Untuk Huria sebesar Rp20.407.090. Untuk pembangunan sebesar Rp1.242.400,
Untuk pusat sebesar Rp3.789.85.950 dan lain-lain sebesar Rp7.278.000. Demikian warta jemaat bagi kita, Amang dan Inang. Mari kita satukan hati kita berdoa. Allah Bapa yang bertahta dalam kerajaan surga, sungguh kami bersyukur Tuhan pada siang hari ini kami boleh hadir di tempat ini memenuhi undangan Tuhan untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Terima kasih ya Allah, kiranya Tuhan selalu bersama-sama dengan kami di dalam ibadah ini. Pada saat ini Tuhan, kami mau berdoa untuk bangsa dan negara kami ya Tuhan. Kami bersyukur sedikit demi sedikit kami boleh lepas dari pandemi ini, tapi kami juga mau tetap patuh kepada peraturan pemerintah yang telah ditetapkan untuk menjaga kesehatan diri kami sendiri ya Tuhan, untuk menjaga kesehatan lingkungan sekitar kami ya Tuhan. Berkati pemerintahan kami sehingga juga mereka boleh menjadi, Kau berikan hikmat ya Tuhan untuk mengatur segala yang diperlukan oleh bangsa dan negara kami. Kami juga mau berdoa pada saat ini untuk Bapak Gubernur Jawa Barat dan keluarganya yang sedang berduka. Kiranya Tuhan yang memberikan penghiburan, Tuhan yang menguatkan ya Tuhan atas kehilangan anak yang dikasihinya. Kami percaya bahwa Bapak Gubernur kami Engkau berkati dan Engkau selalu menjaga dia dalam melaksanakan pekerjaannya untuk memimpin Jawa Barat ini. Kami juga pada saat ini berdoa Tuhan untuk jemaat Tuhan yang sedang sakit. Kami mau berdoa untuk Amang Has Situmorang, Amang SR Sibarani, Inang Panjaitan Boru Nadeak, Inang RS Sihombing Boru Pasaribu, Amang JL Tobing, Inang Sinaga Boru Siregar, Inang Sitorus Boru Tambun, Inang Hutauruk Boru Tobing, Amang M Simbolon, Inang Simbolon Boru Pasaribu, Inang Manulang Boru Tambunan, Inang Tampu Bolon Boru Samosir, Amang D Pakpahan, Sintua Nyonya Pakpahan Boru Tampu Bolon, Amang A Manulang, Amang Sintua KM Panggabean, Amang DJ Situmorang, Inang CL Situmorang Boru Pakpahan, Inang Siregar Boru Aritonang, Inang Rotua Margareta Marbun Boru Purba, Inang Huta Barat Boru Siregar, Inang Sinaga Boru Napitupulu, dan jemaat Tuhan yang lain yang mungkin sekarang dalam keadaan sakit. Tuhan Yesus, kami mau serahkan jemaat kami ke dalam tangan pimpinan Tuhan, biar Tuhan saja yang menyembuhkan, Tuhan yang memulihkan, begitu pula dengan keluarga yang menjaganya, Tuhan yang senantiasa bersama-sama dengan mereka untuk menjaga jemaat kami yang sedang sakit dan berikan mereka kekuatan serta penghiburan yang daripada Tuhan. Kami mau berdoa Tuhan untuk anak kami Timothy Simbolon, kiranya Tuhan juga berkati anak kami Timothy untuk boleh semakin lancar berkomunikasi. Kiranya Tuhan menyertai mereka ya Tuhan, keluarganya untuk boleh bersabar ya Tuhan, mendidik, mengantarkan Timothy Simbolon boleh meraih lancar berkomunikasi kembali ya Allah. Kami juga mau berdoa Tuhan untuk paduan suara Glorious yang akan berangkat ke Bonapasogit. Tuhan yang lancarkan seluruh perjalanan mereka dan mentibakan mereka di tempat dengan selamat, tidak kurang suatu apapun, dan biarlah Tuhan hadir di tengah-tengah mereka, memimpin kegiatan mereka, juga ibadah mereka di Bonapasogit. Semuanya Tuhan kami serahkan untuk kemuliaan nama Tuhan. Kami juga mau berdoa Tuhan untuk anak-anak yang mungkin pada saat ini sedang melaksanakan ujian. Tuhan Yesus yang berkati mereka, Tuhan yang mampukan orang tua mereka juga Tuhan untuk mendidik anak-anaknya boleh melakukan pendidikan yang baik. Kami mau berdoa juga Tuhan untuk tempat ibadah persiapan HKBP Lembang dan HKBP Sumedang. Kiranya Tuhan juga memberkati Parhalado di Lembang dan Sumedang supaya mereka juga bersatu hati Tuhan untuk mempersiapkan tempat ibadah minggu mereka. Kami juga mau berdoa untuk acara serah terima pendeta kami kepada pendeta Vandalen Gultom dan Inang Boru Siregar ya Tuhan, kiranya Tuhan memberkati mereka untuk boleh ya Tuhan menjadi gembala kami di tempat ini. Kami juga mau berdoa untuk para pendeta kami, pendeta Rory Sibarani, pendeta Pitu Sinaga ya Tuhan, berkati mereka dan keluarganya, Engkau akan menjaga mereka dan mencukupkan apa yang mereka perlukan, sehingga mereka juga ya Tuhan menjadi hamba yang setia kepada Engkau. Terima kasih ya Allah, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangarajai hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta namar saur ditongani bagas jorona songoninang nama dohoti marhite live streaming tongon di bagasan tikion marhite persuruan ni dua ni huriata di distrikon ala tongon adong nuaing ulaun di HKBP Bandung Barat ima pesta prajubileum di pasahat tuhami ulaunon rapdoho padita agusiahan au padita swalon siregar nata dijabu burisima jutak tongok kami marhubas di HKBP Baduk Timur jala songon anggota MPSD tidok na tua-tua adorak somanosor sahalak pangula di pamasuk ma boras tu bagasak kadang-kadangan na adorak so pinasahat hatani debata pinasahat ma hata horas adik peso sudi kita masih jalangan horas marita salutna berita nauli pejahan hingulutta tongon di minggu Trinitatis sian hatani debata di Pesalmen walu ayat sada saharudi ayat 10 songonomma didok disih edde sian si Daud ali Jahoba si gonggok pami macai sangap do warmu dilihat portibion di patibul hodo hamuliom murudi atas niaka langit gari sian pamangannya kadak danak dohot aka poso-poso di jadi hokodo parangammu ala niaka nama ngaloho asa pau japo musu dohot sitahi sudul-sudul molo hutalio kami langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulat dohot bitang akka na pinaulim tunga hama nian jolmai uben napola ditaringoti rohami bana jala anak ni jolmai uben napola di batiho humurang apalauti di bana sia debata di baiko alai ditali-talioko museha muliao dohot hatongamo tu ibana di pabakito do ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tangamu sudedo tahe di patuduko tu ibana akka biru-biru do lebu sudena rodi binatang akka na diharangan pidong akka na ditoruni langit dohot akka dekke di laut rodi sude na manghicir di laut ali Jahoba si gonggok pami macai sangap do guarmu dilihat portibion ido sahakna hurian itu hatta nahina holonga di bagasan Yesus Kristus na marede do si Daud di tonga borngin di natongoni bana majaga durbia na pinarmahanna huhut paida-ida hinauli ni jadi-jadian ni debata langit na macai uli songoninang bitang bulan sudene patuduhon hamuliaon ni debata sudene patuduhon hasok kalon ni debata si Daud marede dada holan marhite suarana alaina takas paredeon ni si Daud marhite hapursiaonna marhite panidangyonna si Daud marede marhite ngoluna pasangapun debata Daud mensyukuri anugerah Tuhan
yang luar biasa. Daud memang benar-benar bersaksi atas kemuliaan Tuhan yang luar biasa atas dunia ini. Laos ido manugi ngulunya kana persea sahat tutikion. Asa toktong mangedehon hamuliaon ni debata. Asa toktong mangedehon hasangapun ni debata. Asa toktong bersyukur dan bersyukur dan bersyukur. Hamua kamang do tinang bohado hita songon si dauton boy makilalahon pabua debata papatarhon holongna, debata papatarhon kuasona, debata papatarhon hamulionna, gabi boy ngoluta marulupulup. Hinorhon ni habasau ni debata, kita menikmati lebih daripada yang kita harapkan. Dagudang gua kana masa di tonga-tonga ni ngulut tahun, napatar, nong nyata, lo bisa nata hirim. Ahado dipangido debata siak kita. Alani gugut tai, alani hasangapot tai, alani kemampuat tai, tukholan asini rohani debatado. Jala ido na manugiho si Daud, takas mamuji pasangapot debata. Ido manugiho si Daud bersyukur. Tu sudah pabainan ni debata na dinguluna. Danga dong nabe tardo ibana soholan madok mau liate tutu hatai. Danga dong na tardo ibana selain bersyukur tutu hatai. Adok sahalak keluarga, sehari keluarga mabain acara syukuran ala naik jabatan ibana. Neng menempati posisi ne baru. Ditugihod doa kali alena, ditugihod dengan nasahuria, jala dijodoh natoras nasyakitaan, rak martangiang patupa pengucapan syukur. Di pasahat do tuhuria, asa di patupa ibadah. Tarida do, sian mula ni acarai syukurani takas edde, tangiang, bahkan jamita, nama ngodolhon, nama dok, holan asini rohani debatado, uben nabui hita melua. Jale itu yakuhon, merhiti kesaksian ni keluargai. Semua yang ada dalam hidup ini adalah anugerah Tuhan, dangalani guguna. Alai di akhir ni acarai, di naneng mangapu hasuhutoni na patu pengucapan syukuri sada na tarida ipajozor makihibatan na. Setiap mengikuti tes selalu nomor sada. Penguji naipe dialog berdebat. Nah, jadi di sudi isi ni pangapuni memang hebat di mana. Kolak kajagun na patorak torang. Ileon tiki pangapuni tu natorasna songonitong ay pertubunyo piasingin na. Mulai sian hamik meton na patorak torang ma. Tadiro na sa sadaon siya nak kay botona, do siya nakahahana, do siya nakanginin na. Hape sian awalay tuhatta do namar mulia. Holan asini rohani Tuhanido. Alay di akhir ending ngay bayodo no kibat. Gabe seolah-olah kaburdo pengucapan syukuri. Nunga morot pamujioni dada tutuhanibe alai tu naik jabatani nama. Nunga tu jolma. Nuaing buharo hita merenungkan akan masa di ulut tahun. Moloboi hita makilalah pabainan di debata saat kita tu badungon alani gugut tai alani asini rohani Tuhani dui jala iro na setok di pahingot tu hita molo marede si Daud dada hola marhite suarana alai marhite hapursiahonna marhite ngoluna
Jala siap paredion nai tarida, holat de bataro, si pujion, holat de bataro, na sokal di tonga-tonga ni ngoluna di Portibion. Di ngolu ni jolma na terbatasi, di patuduo de bata asini rohana. Sonido na maredeyate. Macai takasdo suara ni edde, paduan suara, na tolu kori. Manugiho kita, memuji pasangapo de bata. Siap paredion ni tarida, hola pitu do notasi ni lagu do sapesi alai tabereng mah hola not de pagati-gati alai boido terida ribuan lagu yang tergubah hola na sada do sapesi do hola ni pagati-gati alai tabereng mah gudang akka lagu na digubah gudang lagu na manugiok kita mangatu si pabena ni bata so ni do nang ulut taon terbatas do ngulut taon terbatas dongolu ni si Daud. Alai dipakai debatai bana, dipakai debatai hita, papatar hon hamuliau ni debata. Dada holan satu tikioni. Alai meruduk doi, tua ketikinan yang roh. Karena apa? Hidup orang beriman adalah hidup orang yang berpengharapan. Karena Tuhan tidak pernah membuat hal yang terbesar di masa sekarang. Tuhan tidak pernah membuat hal yang terbesar di masa yang lalu. Tuhan selalu menyatakan karya yang terbesar di masa yang akan datang. Itu benedok pengamat sosial unak kiri pomu Portibio lep tu dengarna lep tu susana do Portibio. Ale mebir hitalani daong. Ala hamuliau ni debata naung madongani hita, hasangapun ni debata naung merguguyuk kita. Kalaupun dunia ini berkata jangan harap dunia ini makin baik. Lep tu susana do Portibio, alai halakna persea selalu berpengharapan dan punya prinsip hari esok pasti lebih baik daripada hari ini. Ketika Tuhan hadir dengan kemuliaan, keagungan dan kuasanya, sementara manusia kadang-kadang memahami dengan perasaan dan logika. Namun Daud memulai pengalaman dan memahami dengan iman. Bahkan songodak dana idok. Ayang go songodak dana majalo harajau ni debata, dang bongot tu si. Itu benar dia tolu dari mulut bayi dan anak-anak kau letakkan dasar kekuatan karena lawan. Yang bohado kita mengaukuni. Dari anak-anak yang tanpa bahasa, yang tahu hanya menangis, namun kekuatannya luar biasa. Pamujion natakas tu debata, tarida marhite komunikasi narenggang. Sadi hari do hita mamuji debata. Pengalaman di sidauton manugio kita diganu tiki. Manang di dia pe. Jala pamujio tu debata. Ido patuduan parsauran narosu. Parsauran nadenggan. Lam lele kita mangulu songon hal Kristen songon si uto Kristus. Ikut tarida do parsauran nalam turosuna. Nalam tu dengganna. Dang dipengaruhi zamanok kita. Tung manang nasongo dia panosang i zamanon mempengaruhi nguluta. Alaidang sumurut parsaurata tutuhani. Ido. Buasa bu isi Daud pasahatu pamujon na nasongo ni denggak komunikasi na tu debata. Denggak parsauranna. Diaktu si bana, ditadai bana. Ise do debata di nguluna. Dipakilalahu di mana Pak Bena ni debatana luar biasa. Jala ido mangojar rohana, toktong pasahat ngoluna, pasahat sadok nama sa di ngoluna itu debata. Next songoni ngolunya kena persea satu tikion. Mulu di dok kita memuji pasangapot debata. Hola nari minggu do. Alena takas pengalaman isi dauto di hita jamita na bangulu. Ganup tiki. Dahala naong nariko dihita. Ubana tapature pamujiota rupani. Isarani alaong dongar rupani manggalangi bah. Ya, maju tak kentar membela yang bayar. Jadi saya songon na yang katangkak rupani asa keluar sudi kemurahan nih daong. Parsauran tu debata, parsauran nama cerosu,
taleo dirita tu debata. Juk do komunikasi ni jolma tu debata. Songon na marunan. Marunan iutanami baligi marunan guarda. Belanja. Na belanja dua keadaan. Beda do belanja tu pasar Cicadas, tu Cikutra. Beda do tu Gria. Dohot tu Burma. Beda do dohot tu Swalayan. Dito. Molo lao hita terlumo bihamok kenanami mulu belanja tu pasar Cicadas, manak tu Andir, manak tu dia be pasar tradisional, da ekonomi komunikasi berapa ini? Kan? Jadi itawar ikut julurin kan komunikasi teh. Muludak tabu komunikasi lu lai tinggal hon. Alai tabu mak komunikasi. Saya songon na yele per tiga hita kan? Jadi dung adong terjadi hadusan niroha na saumen na belean kan? Jadi loja dua kaina belanja tu Cicadas rupani. Ala terus komunikasi timbal balik. Balik tak pagabi tu mindak besidaluan. Hari ini per tiga do panori do gabi. Ainu nga masih paululuk kalahi. Laku tiga ni per tiga dapotan kebutuhan na akapanuri itu. Alai molo tu Burma, molo tu Swalayan, molo tu Gria, molo tu mall, berek kamu mah. Ay mulai masuk satu naruar nang sabri cuci mata, hohom do. Setiap ibu do hosai song dongan makatai si, kan? Lomoroha ibat tutruli, lomoroha ibain. Jadi mulai masuk sampai haruar ibu sagerobak, ibu tu kasiri, beleon. Terpapar di layar di komputeri, tak bayar, tak leo kartu tak, leon, hepeng. Terima kasih atas kunjungan Anda. Talusi, mulai hati matutup, mulai ningon, ngadohon na hita nalwahon. Jadi mulai masuk, satu naharuar, hobo hita. Ay sutuk songoni, kehidupan di jolma, di era na mejunuain. Rara ijaloy sa Tuhani, alay saya hohom. Dia tidak pernah bersyukur sama sekali. Alay bohari hita patudu hosongon na marunan di pasar tradisional yadok komunikasi na ringgan. Tajalo narikot di hita, tadok mau liate. Hubungan yang lebih dekat, hubungan yang lebih intim. Ala raptaruli, lasrohani debata, rohita madapoton di bana, jala lasrohata, tarpasu-pasu nguluta. Neksoni ngulunyak kena persea. Muka manami do inanami, domu tu minggu trinitasi sodi paingot tu hita marhidi turpukon. Dangadong natuk margugui hok kita, yeso hola debata. Debatado margugui hok kita. Tungahaman yan jolmai, ubain na diebati ho, humurang apalautik do ibana, sian debata di beko. Dakta sederium. Alani gugut tadwi, hape nunga merdu sahita dia do pani debata. Nunga ramun ngolut ta dia do pani debata. Alai holong irohani debata naso halopuani, naso marpangaci, itu selalu mendampingi, memperlengkapi, mengurupi hita di nguluong. Dia bati ngulutta, dirongani hita, dan dipasopu sasara hita. Jala bui taula kaulota, mangasahon asini rohan debata. Aharon yang dohonon na di hita. Bersyukur. Debatado na marguguyuh kita, debatado na memampuka kita. Dangalani kehebatatay. Aduk sada keluarga, ubah sada nai cerita. Aduk sada keluarga. Hola semata wayang do, hola sada do anak-anak. Jadi berusaha do natoras naon memperlengkapi dan naon anggiak gabe jolmana majuon.
jol mana haseon, jol mana trampilon. Mulai umur 5 tahun, mek dope, rupani, ngaibain sekolah, ibain les, ipa masuk les piano. Nah gitu. Jadi berharap do bapak nai, buah masa pemain piano na hibaton, bainono ni gereja no dohot, gabi pelayan, butimo. Holan sebulan dope nama dohoti leson di sadetiki di patu pama di luar naik konser musik hadir ro pemain piano na handal di tonga-tonga ini garai menyemarakkan konseron betul humalapu do matai manuhur tiket tulu tiket ni amatai tiket ni natai dohot denehi asa tamotivasi anak tahun inna. Jadi tiba merupani hari H, lama nasida tu tempat ni konseri. Tiburu nasida, asabui jolu. Bakko namanya teh mulu danak. Hola satok kido beta huduli. Dung manang nasi dililing. Merek madet danah mangicir rupani. Saya mengadangi merdadalan soni. Tapi satu ngajo main nama lilinggu pindah satu ngajo main yang konser rama. Ngasu dia mempersiapkan nak kasih persiap. Nak kok madet danahon tu podium tu pentas. Iberingi mana? Ada ngetok piano kan? Songon nahu pakai nanti kilesine mana tong? Lau mai bana tu si nenget. Hudul mai mana? Ipalui bana ma pianon doh lagu nan nyajarhon ni guru nai holani de boto lagu Twinkle Twinkle Little Star bahu malapu masuk di panitia ana ngumulai do konserina itoro sitio lampu sorot itori sorot piano denak songoni nang pemain piano na handali, isi nama jama pianoan, itor humalaput di mana, mereka itu pentas, isi, ngai mulai, ahun duna terlebek narwana, dungi ibereng mada danak, pajupang buya lahi, dangi muruhi dak danahi, teruslah bermain, inna, hudul memana nenge isaping dak danahi, bebeni mana matong, merbido meswarani pianon, dangi. Mengimbangi twinkle lidak danahon ibani mana bervariasi macai tahu matong bigio begitu duk sirungi batibu tangan ma natoropi GRO dak danahit tong ngirip pudi bana na isoraki buti begitu HP pemain nah handalido jadi kadang-kadang songi do hita na mangulun song danahirupani alabui tabain hal na luar biasa di nguluon sai tayetong gualani kehebat tatai songo danahi iripi bana nesoraki HP na ahli ne sapingeido tuhata na labuktaido na luar biasa margugui hok kita jala oddo manugi hok kita asalam tu haserepon kita tidak berhenti dangga besok kita mengulak kaulota ala memang hadir ro debata dilabukta Immanuel lo tuhatta lao memperlengkapi ngolutta gabibui tulus ulotai gabibui dengan merdalan ulotai mukamang do taminang do hitana pungudison ima suara ni terbukta sadarion paingotok kita kehadiran di debata marhiti haji tulus sadaonna nama nugio kita takas mamuji pasangaput tuhatai jala mau lihat ma di debata molo dipakai hita maka tidak kok kabel gaun nai song si deputy song ni donang HKBP Bandung Tengah Reforman Daun
molo disuruh tu hatta hamu borhatu bona pasugit lao papatar hon habulion ni debata marhiti lo munai molo pa itu nakke marhiti hatorangan ni song si dauti do ate dakola marede marhiti suara hubigi nakke adong aksi sosial adong mangibati tempat-tempat na mencari kot ikut kunjungan ternyata paduan suara glorious bernyanyi dengan iman, bernyanyi dengan kehidupan, bernyanyi dengan semangat. Dak sudat memuji pasangan perdebata di tengah-tengah ngului, atik pegudang aka tantangan. Itu teh. Atik pegok aka hasusan. Jadi paredon nasongonido dipangido siya kita. Daerah Holan paredeon Holan merhite suara sabing. Alai paredeon natakas merhite ngolu. Di pasu-pasu tuhat tama paduan suara nabor hatu bona basogit. Gabi jamita nama ngulu dui. Ya. Merespon pakubasion ni tonga-tonga ni bang sotodi bagaimana mensukseskan destinasi para wisata. Ate. Dang nama do rupani dang bui hita tu asing alai fokus buhai hita merespon ak kanauli na ringgani tulus masalut nai sehat borhat sehat mulak songoni donang naposo ni tuhatta nanaing di paujak sedarion nama nami padita pendalen gultom dohot inang burus regar sakap itu hat taruh nate nakinya pehuboto hamu takas nabur regar sutung ngirip pudongan rupani ala nasi regar nabur regar nengro gabi si regar mama ngojak konin kan daong buru bereng ngomuna no live streaming adong bulan di Pareses tadi Bedung Barat nunga somal taulaos songono ala rokap tado merpida-pida alai mulu paitihut sada pakubasion luar biasa do tarida di kuriat tahun sudido mangulu akka pakubasion ragami pakubasion alani nak takas do pangaririton itu tuhat tamar hide pimpinat tuhamu dihapor saya hamu lapa tuluson ulau non do dinggan margugu mahamu menguduti ulau non ate mergugu mahamu menguduti ulau non dang na pola pasingoton daong paingoton alai ido tona ido ulau natajalo sada pengalaman natakas ala mengadupi pelayan publik go hita mengadupi jolma mengadupi ruas lo hita tak pola si buaton rohani zolma rohani tuhatta do si buaton ai mulu berusaha ita membuat rohani zolma ke munafika dunia terjadi buama sat sonang rohana atik pe marsigor kuri bagasar rohar pani ale mulu binuat rohani tuhatta otomatis rohani manangise be burtibion ngabui dapat tai jala iruna tarida di pakubasion nyakadongat di uriaon di pasu-pasu tuhat tama nungauli merdala nak pakubasion ini selilingon udu tamu nama akan nauli naringgani tuaka tiki nanengro mulo songoni rupani di pasahat tuhat tatuamu ba semangat mak lau makubasi ulau ni tuhatta teh pos durwan nami na poso ni tuhatta na energi do jadi ke energi kan ni amang padita do inang di son babui lau pai hutihut gabit yang dua
di tengah-tengah ni huriaon. Aduh keunikan na tutua deh. Alasian beduk timur hiadu bigi nasida. Jala sa wilayah do hitang. Sutung lalap pangu nostalgian nodok perbeduk timur, nokyan hiu besamuna. Gabi tinggal ulau ni sona deh. Ah itu tong. Jadi dang na gabi madok bekon ikut dulu muna tong. Ay ngahya hamar saur do tidangi. Jadi kerap tulus do sude unak tading. Asa marsangat tuhatta. Ido nanaing suara hono ni tuhatta marihite hatana. Jala dipasu-pasu, jala dipergugui, dengan tulus nangak kaya nakon di parsikolaanna. Marsangat matuhatta, merhite ulota sadarion. Jala mergugu manang uluan ni huriatta. Amang padita resort, padita sibarani, tagas so manguduti pakubasyon na rope, tu inganan na mangihut. Lai nunga gudang dihubasi na sida. Sangat dope koordinasi, komunikasi, tuaka ulau na dengan siahat tujulu. Ima na naik si parian, tangyang nami mergugu mahamu. Jala songonido nang luas ni huriatta. Tatangyak ko makana poso ni debata. Asa mergugu makubasi huriaon. Jala taingok ma, dang moru lewat salpu tiki. Di nasida so jolo ditanyako kita saluhukna atok terida mangulu nama sitanyangan tuhat tama masu hita martangyang meta di batama nami marhiti Yesus Kristus pasu-pasu hatam nagabi hanguluan nami diajari hodo hami toktong maka tidak ko kabal gaummu jala ditugi hoko hami Tuhan memuji pasangapoko nang takas parsauran nauli narenggan parsauran narosu gabisiani lam takas huboto kami habal gaummu di ngulu nami. Di batama nami mek do kami dia do pamu. Alai dita-lita yoko tu kami hasangapon. Toktong didampingi ho, diperlengkapi ho ngulu nami. Gabi tuk kami Tuhan madai hinahuli ni pasu-pasum di ngulu nami. Pasu-pasu mahami bi. Pasu-pasu keluarga nami, pasu-pasu yanakon nami. Molo tu ngarong akana marukil alanya kaulaon. Ho nama juluan nasida dia kaulaon naksi pikiran. Nama rukil alanya kaparsahiton. Tuk doh tua papatarho kabel gaummu. Leo pakirimo doh pos niroha. Ajarlah kami tetap bersyukur atas kebesaran Tuhan. Gudang hudai hami kapasu-pasu yana dopamu. Toktong mahami memuji pasangapoko. Hutangnya ko kami tu dopamu Tuhan. Naposom nanaing manguduti pakubasyon na di ngananon. Amanami padita penalin gultom rapdoho inang. Songoni nang akayanakon. Lasro hanasida Tuhan. Marparsaura di huriamon. Margugu manasida. Pinarguguan ni todim. Daus yang marah ni daging nang todipe. Debata amanami para sirohana sumurung. Toktong mahumang mako kami tuadopamu na bediai. Akan aposom. Nanang marhubas tubona pasogit baduan suara glorios. Juluani nasida dia kapar dalanan. Nek takas nasida Tuhan mangedeho kabel gaummu. Marhite suara, marhite gugu, marhite hapursiaon, nang marhite nguluna pe. Gabi pilihan na hucus may dia dopamu. Hipas nasida borhat saat mulak tu tano pangarat tuanon. Atong satu tangamu ma pasatami ngulunami. Ho mana mia di hami mia di ho mangasau Yesus Kristus. Amin. Sa
Nuaing sahak mahita tu pertikian naneng mengucapkan naposon itu hatta papai hudit macara nomor 10 itu merede mahita. Hamua kadongan ruas dohot parhalado hurian itu hatta diarion ojakonom ma amatta padita vendalen gultom sarjana teologi gabe padita fungsional di HKBP Resort Baduk Tengah atong tabigi jala tapai hutihu majolos surat keputusan ni opuye purus HKBP taringot tu
penempatan nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 156 garing PDT garing SK garing 02 garing 2022. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pia Raja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Van Dalen Gultom SSI Teol, tanggal lahir 8 Juli 1969, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Tuka, terhitung mulai 1 Maret 2022 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Bandung Tengah, Distrik 18 Jabar Tengdie, dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayar ke resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan nomor 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pia Raja Tarutung pada tanggal 5 Februari 2022. Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Hamu Pendeta Van Dalen Gultom, nunga dibagi hamu surat keputusan ni opuye purus HKBP taringot tu penempatan munang atong namanukum maunuaing di hamu di jolo ni kadongan na pungudi son dohot di jolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja jala na punah huriai naulu do hamu paujahun gabi padita fungsional di HKBP Resort Baduk Tengaon, naholo do hamu mamelihod dirimu na, mangaradu tiak kaulau ni khobartu nadia turhon di HKBP, molo nang sadaro hamu mangului saluhu nai, dok kamu ma alus muna. Naulo dumau, saya didongani asini rohani de batama ahu batu bahon salu naik. Marhite-hite goani de bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohoto di porbadia au mewakili preses HKBP distrik Saplalu Jabar Tengdi atas goarni eporus HKBP di Minggu Trinitatis Sadarion tanggal 12 Juni tahun 2022 hupa ojak mahamu gabe padita fungsional di HKBP Resort Baduk Tengaon. Didongani jala di pargugui mahamu mangulahon ulauni bahen sangap di goarna. Didongani jala di pargugui tuhatama nang inata mangurupi hamu diaka ulauni. Amin. Hamu akadongan ruas dohot parhalado huriani Tuhan Yesus Kristus nungapi naujak padita fungsional ne baru alani hupasahat manasida tuhuriaon jako kamu manasida di bagasa tangiang jala urupi hamu asama jadi ulon nasida gabe pasu-pasu dohot hadameon di HKBP
Resort Badung Tengaon. Bata ama dohot Yesus Kristus Raja ni huriai dohot todi perbadia ujako kami mahamu amanami padita pandalen kultum rap dohot inata makobasi hurion sai dipergugui jala diurupi tuhata mahamu asa marsangap debata marhiti pakobasiomuna. Amin. Yang mahita ali debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Raja jala napuna huriai mauliate rohanami tuho jala pujion nami do guarmu aidang di paluaso huriam so marparmahan alai sai di pabakito do akan aposom na buruju jala naolo suruomu mamaritahon hatam nunga di paujako amanami padita pendalen gultom gabi padita fungsional di HKBP Resort Badung Tengaon asima roham leo matot dimna badiai margugui hon nasida mapersahalai dohot maparbisuhi asapulin di barite hon nasida hatami leo mahahi pason hatuguon dohot hiras niroha mangaraduti sudi ulaon di huria nang di resoton tupahima saluhut na niula nasida jala sai patubuma hatam na binaritahon nasida asa marparbue di ngulu nami pabua sisiammu hami upangidu hami tuho marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nuaing sahak mahita tu nama dokata ata pajakonon hata nauli binasahak maparjulu mewakili saluhut ruas ni huria nasaresoton tu amang Kolonel JP Sidabutar. Satabi. Shalom. Kurang kuat. Reformanda. Marsi hololongan. Nggak, mantap. Mula tema tutuhan parjolo sahali mendok mulai tema ita tutuata lah saderion sudah diberikan kepada kita Ambang Pendeta Pandalen Gultom untuk makobase kita di sepanjang perjalanan gereja kita nanti. Amang Pendeta Gultom, selamat datang Mak di gereja kami ini di Huriaon, HKBP Bandung Reformanda. Om Mahami dengan segala kekurangan Hami. Molona jago-jagoi na hebat-hebati sian debatado songon dido amang Pendeta naking kita orang yang kekurangannya sebenarnya yang bersalah jala nah hebat-hebati sian debatadi. Jadi selamat datang Mak Amang Pendeta dohot inang buru siregar teh, dohot keluarga, pos dorohanami, yakin dohami dengan pengalaman, na adong, boi melayani, nadegan jala hami ruas semakin bertumbuh di dalam iman, percaya bahwasanya kita dipimpin sama dikembalikan sama Amang. Adong sedikit harapan nami tu Amang moloboinian komunikasi jala koordinasi di perbanyak Mak dohot
akka dang tahe songon salipi mak koordinasi tu kijang tu pendeta resort manang tu distrik manang tu gijang tu debatan di gijang bila perlu jala nah sejajar tu akka Parahlado sebagai ujung tombak nih Huriawan jala tutoru tuhami ruas sehingga aha permasalahan manang ada keluhan manang aha do na yang sesak-sesak di dada itu mungkin bisa disampaikan. Yang itu mungkin yang kami rasakan itu mungkin berpengaruh pada saat COVID kemarin ya, di mana komunikasi hanya terbatas kepada kita melalui WA. Memang zaman sonari gampang do koordinasi, gampang do komunikasi, apalagi dengan WA kan. Tinggal kuota aja lah yang diperbanyak. Masuk nami son lasian do rohanami ruas molo komunikasi dilaksanakan langsung face to face manang tu kunjungan tu ruas alana dan di 2 tahun COVID ini jarang komunikasi kunjungan nang peadong satabi godang tu pendeta resort dang mengurangi peran ataupun dang mengurangi rasa hormat dah. Jadi mungkin seperti itu, komunikasilah yang baik sama koordinasi apa-apa yang mungkin yang bisa dikobasi di dalam pelayanan ini. Yang pasti selamat melayani Amang, yakin dan percaya kami dengan segala pengalaman Amang bisa melayani di sini. Enggak jauhnya Amang, pengalaman Amang di Bandung Timur antara Jakarta dengan Sumedang. Dekatnya itu jalan Jakarta dengan Sumedang. Jalan kaki enggak sampai 5 menit atau dangi. Tapi mungkin budaya di dalam atau internal sendiri mungkin berbeda-beda. Dengan nangpeh di Sarupa di Bandung kan. Ima Amang selamat datang Mak, selamat melayani Mak di Amang. Tuh kita ruas Reformanda. Terima kasihlah. Hari ini sudah diojakkan tuh kita pendeta fungsional yang melayani sehingga kita lebih moral makin tinggi. Sudah ada pendeta kita lah yang pengganti almarhum. Harapannya kita semakin kompak bertumbuh dalam iman bersama-sama. Puji Tuhan juga kami mendengar tadi disampaikan akan ada kunjungan dari Paduan Suara Glorius Tuhitan. Bangga dan senang, puji Tuhan ada perwakilan kita dari Reformanda berangkat ke sana, apalagi bisa dijamu di hadapan Bapak Luhut yang merupakan tokoh nasional presiden kan, itu tangan pelengkap presiden pada Pak Menteri. Sangat susah mencari waktu, slot waktu dari seorang menteri, apalagi bisa kita menyanyi di depan beliau, puji Tuhan. Tetapi semua itu semoga nama Tuhan semakin ditinggikan, dimuliakan dan diagungkan dengan puji-pujian tersebut. Jauhlah dari kita semuanya kesombongan-kesombongan rohani yang akan menjatuhkan kita juga nanti. Harapannya semuanya bisa berjalan dan bisa memotivasi kepada huruas yang lain yang saya yakin masih rindu, ada punya keinginan untuk melayani ke mana? Ke Hitaan, atau ada juga mungkin ruas kita yang belum pernah pulang selama berapa tahun ini karena keadaan lah mungkin ya,
Semoga bisa nanti menginspirasi dan bisa secepatnya bisa kita bersama-sama juga buat program yang lain seperti itu. Selanjutnya kalau sampai ke Samosir jangan lupa singgah ke Gorat. Nanti bisa kita apakan juga di sana ke Gorat ya. Termasuk juga jangan lupa pula dekat itu ke Tarutung. Ada bisa sempat ya titip doalah ziarah kita ke sana sama amang pendeta kita dulu. Terakhir saya ke sana kuburannya masih tanah, masih baru. Titip salam lah semuanya. Semuanya sehat-sehat dengan harapan semuanya dapat berjalan lancar seperti apa yang disampaikan amang pendeta tadi. Berangkat sehat, pulang pun sehat. Doa kami semuanya, Ruas Reformanda, untuk kita semuanya. Demikian sambutan dari kami. Sekali lagi Amang, selamat bergabung, selamat datang, selamat bergabung di HKBP Reformanda. Sekali lagi salam dari kita berikan yang terbaik. Reformanda, Marsia Lolongan. Iya, sudah tersenyum Tuhan itu melihat kita. Mau lihat ya? Todotima nama dokata mewakili saluhut akar ruas nihuria nasarasoton pasahaton hata pajakonon pinasa mapartikian tu amang situa GP Sirait mewakili studi Parhalado. Shalom, horasma dihita salutna. Yang kami hormati Amang Pendeta Soalon Siregar selaku anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik 18 Jabar Tenggie yang mewakili pimpinan HKBP Pareses Distrik 18 Jabar Tenggie. Yang saya hormati Amang Pendeta Agus Syahaan selaku pendeta fungsional di Distrik 18 Jabar Tenggie, Amang Pendeta Rory Sibarani sebagai pendeta resort Bandung Tengah, dan yang saya kasihi seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda. Pertama, puji syukur kita sampaikan kepada Tuhan kita Yesus Kristus karena atas kasih dan penyertaannya pada hari ini kita boleh melaksanakan penerimaan atau pangojakot pendeta Vandalen Gultum sebagai pendeta fungsional di gereja kita. Itu semua boleh terjadi hanya karena kasih dan anugerah Tuhan. Saya di sini mewakili Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan yang pertama selamat datang Amang dan beserta Inang dan keluarga. Kami di sini menerima dengan sukacita kedatangan Amang dan Inang sekeluarga. Secara sekilas pandang ketika kita bertemu dan berkomunikasi, saya memiliki kesan bahwa Amang adalah pendeta yang rendah hati dan siap untuk melayani di gereja kita ini 1 kali 24 jam, 7 kali dalam seminggu, karena mungkin ke depan nanti Amang kita akan banyak melaksanakan pekerjaan pelayanan. Jadi seperti kata istilah mengatakan lain lubuk, lain ikannya, lain ladang, lain belalangnya, lain tempat pelayanan, lain pula tantangannya. Jadi mungkin nanti Amang di sini banyak tantangan, tapi kami sebagai Parhalado siap bekerja sama dengan Amang sebagai mitra pekerja, kawan sepelayanan, bukan sebagai atasan dan bawahan, tapi kita adalah mitra kerja. Mari kita bekerja bersama Amang, kami siap membantu dan siap untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Dan biarlah ketika nanti Amang bekerja dan melayani, kita boleh melayani seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda tanpa memandang muka, tanpa memandang harta ataupun semua, tapi kita memandang semua sama di hadapan Tuhan. Terkhusus kita berikan perhatian yang lebih kepada jemaat kita yang memerlukan, baik kekurangan ekonomi karena sakit penyakit dan hal-hal tantangan yang banyak
di hadapan jemaat kita yang lemah, disitulah kita justru memberikan perhatian yang lebih baik dan lebih banyak nanti. Sekali lagi Amang, kita siap bekerja dan selamat datang untuk melayani di gereja Tuhan. Harapan kami untuk kita semua ruas dan jemaat HKBP Bandung Reformanda, mari kita terima Amang Pendeta Gultom dan keluarga dengan penuh sukacita, dan kita bisa bekerja sama untuk melayani Tuhan, untuk melakukan pekerjaan Tuhan, dan semuanya itu kita tujukan hanya untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Mungkin itu bisa kami sampaikan. Sekali lagi Amang, selamat datang, selamat melayani, kiranya Tuhan senantiasa memberkati kita selalu. Amin. Na perpudi pinasaha ma laho mangalehon hata patujulu tu keluarga Amang Pendeta Vandalen Gultom rap doho keluarga. Horas marihita saluhutna. Marsangat maribata di ulota saderion. Di babor hak huria HKBP Resotu Karohami distrik Tulu Hubang. Ima sadahuta na parpudi nama rapoti distrik Tulu Hubang ujonok nama hami hubarus. Di babor hak turiru hami nan diuluhon nang pareses. Sahak mahami tuhu tahun di bagasan hahi pason di taruh debata. Alani jalah mumatabi doh parhorason sen huri nau tinggal lo kami HKBP Resort Tuka horas madihamu saluhutna. Mulai tema di Amang MPSD, Amang Padita S. Regar, mewakili Amang Pareses, doh Amang Padita atap siahaan nau manguluhon acaron. Mulai tema nang doh nabi Amang Padita Resort Nabi, Amang Sibarani, mulai Amang tuhat tama margogi hon Amang, mulutung pe tinggal honom wa muse di zon. Selama ama di Amang, auro Amang borhat. Au Padita Vandalen Gultom. Da boru nira jadi jabu Padita Mei Cengke boru Siregar. Opak mari hamidat danak tulu bawa sadaboru. Bawa nobal gak selesai kuliah. Bawa si nomor 2 lagi kuliah. Doh di mana noaing. Bawa si nomor 3 dang dohot. Ala kuliah mesti mana di domensen syatar bahasa Inggris. Sadama boru. Ima boru nami siap pudan. Neng masuk memana SMP di bagasan tahunon. Sadar pagi don nami. Tanya kok kamu mahami. Asamar gogo hami mangulahon ulau pajuon nami. Ya bona pasogit nami sama usir alaya nga tubu di parapat. Asli ku parapat na ba. Ya bolong dong aku para jibata parapat so pasti di tadahay marga Gultom. Isi. Imau. Dato tuan na tubu buhonau bursi jabat. Sopa amay dok. Si batu aku boru tabunan, boru nerajai. Tanya kok kau mahami. Asa margogo hami mangulahon ulau nedebata, marsangat madebata, marhiti haroronami, alani gomosu pangidu hami tuhamu ruas ni huria, doho sudi parhalado. Tanya kok kamu mahami, bahen sangat di debata. Sori mahata patujul sekami, tuhat tama mamas wita. Shalom. Lo suju hami ma tujulo Amang Padita Siregar, Amang Padita Sibarani, masuk mahita tu napau juko permingguan, maret de mahita sebuku de nomor 720 ayat 2 laos jongjong mahita saluna. Tuhan
Tangnya koma peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwan ni saluhut sileho-leho na dengkat doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami ma siyan na ilomi tuhami pelian nami tuho. Sajalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pelianon pati buluk karajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marwanami marhiti-hiti todem asalam hutadahami gudang isileo mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmo. Sero maharajonmu. Say saut malomani roham, di Banua Tongaon, son na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion, hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa hidongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagas sadame jalo hamu mapasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sordako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Amin. Tolong didokumentasikan ya kepada tim IT. Indonesia